O Ceres, fac frumentum, fac fructus! Illa autem, qui maxime dolebat, noluit facere, noluit facere frumentum, noluit facere fructus. Non, inquit dea, nisi Pluto, frater tuus, nisi Si non, nisi. Nisi Pluto filiam meam rediderit, nisi Pluto rediderit mihi filiam meam, non faciam frumentum. Inquit dea. Nisi rediderit ego non faciam frumentum in terra. Ita respondit dea Iovi, patri deum hominumque. Itaque Iovis filium suum Mercurium misit ad inferos. Iovis misit Mercurium. Mercurius erat nuntius inter deos. Mercurius erat nuntius inter deos. Iovis misit filium suum ad inferos. Et Mercurius ad inferos descendit, ad regiam Plutonis et Proserpinae. Erat regia. Regia est domus regis. Est palatium. Regia. Descendit Mercurius ad regiam Plutonis. Et cum pervenisset ad regiam Plutonis, cum pervenisset ad regiam Plutonis, "O Pluto," inquit Mercurius, "frater tuus, Iovis, iubet te reddere Proserpinam ad matrem ipsius, Cererem. Iovis iubet te reddere Proserpinam Iubet te." Iubet te reddere Proserpinam ad matrem suam, ad matrem ipsius, Cererem. Pluto non multum cogitabat, respondit: "Fiat." Fiat. Fiat, Iovis dixit, ego reddo. Fiat, inquit Pluto. Tamen primum Pluto locutus est cum Proserpina, regina sua. Locutus est cum Proserpina. O Proserpina, inquit Pluto, regina tu es, tu es regina apud inferos. Hic apud inferos tu es regina, et ego rex. Et omnes mortui te honorent, te honorant. Omnes mortui te honorant. Omnes mortui te honorent, te honorant ut reginam. Tu es regina eorum. Et omnes mortui te honorant. Deinde illa cogitabat. De Plutone, de inferis, et cogitabat quoque de sole, cogitabat de terra, cogitabat de sole, de luce, de terra supra se, de silvis, de floribus, denique voluit redire. Ea voluit redire ad terram, ad solem, ad silvas, ad flores. Ad breve tempus. Ad breve tempus. Erat mensis Martius. Qui mensis erat Martius. Mensis Martius. Et currus Plutonis tulit eam. Tulit eam, et tulit Mercurium ad terram, ex inferis ad terram. Illa redivit. Redivit ad matrem. Redivit ad matrem suam Cererem. Illa autem gavissa est. Gavissa est. Id est, multum gaudit. Gavissa est, tempus praeteritum. Mater gavissa est. Sed lacrimabat. Lacrimabat. Lacrimabat mater cum vidisset filiam suam prae gaudio. Ceres Lacrimabat. Praegaudio erat gaudium maximum, gavisa est. Lacrimabat praegaudio. Ibi in terra Proserpina vixit, habitavit cum matre 6 menses. 6 menses. Mansit cum matre 6 menses, mensem Martium, Aprilem, Maium, Iunium, Iulium, Augustum. Mansit cum matre in terra 6 menses. Ceres non iam dolebat, nam gavisa est. Tum autem, mense Septembri, mense Septembri, Proserpina redivit ad inferos, ad virum suum, ad regem apud inferos. Proserpina mense Septembri redivit ad inferos. Ibi apud inferos vixit cum Plutone. Ipsa regina erat apud inferos, et omnes mortui eam honorabant. Ceres autem, mater eius, dolebat. Ceres dolebat et magnum frigus erat. Magnum frigus erat in terra. Erat magnum frigus in terra. Atque terra nullum frumentum fecit, et arbores nullos fructus fecerunt. Itaque quotannis Quotannis, mense Septembri, cum autumnus est, et postea hiems, autumnus, et hiems, cum autumnus et postea hiems est, Proserpina vivit cum Plutone. Tum Ceres dolet, et frigus est in terra, atque terra nullum frumentum facit, neque arbores ullos fructus faciunt. Mense autem Martio, cum ver est, et postea aestas. Ver est tempus anni a Martio. Aestas est post ver. Mense Martio Proserpina ad matrem redit, cum ver est, et Ceres frumentum et fructum